Búgin Tazǵara máhállesiniń úlgili tamarqa iyesi, úlgili diyqan Smetov Axmet aǵanıń úyiniń qasındaǵı qıytaq jerindemiz, yaǵnıy atızında hám baǵındamız. Axmet aǵa, insan miynet etse, hámme nárseni jaratıw múmkin. Miynet haqqında azǵana aytıp ketseńiz. Endi miynet etse, miynet adamdı baǵadı ǵo. Sol, minekey, bir qansha, mine, baǵ, qádimgi tamarqa jerden hár qıylı zat ósirip, jetistirip, mámleketimizge, áytewir, bazarǵa, ishki bazarǵa, sırtqa da beremiz geyde. Sol добрый bolsa, sonıń arqasında, mine, balalardı oqıttıq, qızlardı oqıttıq, úylendirdik, basqa shıǵardıq. Mine, usı miynet etiw kerek. Adam hesh miynetten qashpaw kerek. Miynetten qashpasa, hámme zat boladı. Ózińe óziń sol miynet islep, dáramat tabıwǵa boladı.